hunger strike biya thi sinali hunger strike ke doi ke ningkan phokep selo constitution along ilitom pan autonomous state nang pilo pugepu seta non anda nang pipede la potsi autonomous state under article 244A non man nang piserak nang lahelo ni tingahan la amendment la non six schedule amendment akam velo la bangke non e parliament long si resolution enangji BJP itu selo BJP itu pu autonomous state nangji usi pu gente non dak karbiang long di masau penge BJP si hai lap loke la posi non itu man autonomous state van serak ni lahelo peseng serak ni lahelo la pen alang litum non sing siaku ta hala border gate along ta autonomous state pula alang litum tok de tami signboard hadak som et nangji autonomous state pu di mahasau pen karbiang long aphan lailon itum aning ke hang la pen itum pini hunger strike an chuche junje pen nilitum pini strike ke do lailo ison ke number 1 number 2 bang hala constitution amendment 125 hala so amendment along panchayat pen ilitum 6 schedule pachi homan de ji busi ala da ketok panchayat ke lage gaon rong alam lage autonomous council ke lage state asom thak ko anduk lage la autonomous state autonomous council aphan aku non panchayat ang ding nang pisun tung ji pu la sini tung ka opos la son claim ri pu la pen non amendment along panchayat ke nang pinang ne hala article 243D po along ketok by whatever name called bahada ketok do nang do maponjayat amen aling tami bahada ketok do lasi anon sorma a committee along tanitum lo pidun lo lapen alang lita deng lo lapen labang so lo parliament ate bololong si dolo setan non hala amendment ke claim ji pu abang ke hala anon sorma ta ke kroi hala so ke kroi tang hala bange pavitu det nilitungi pu ge nituma ponjat karbia do mangge serwan kep nang po di masa pange rajina iso konang po kuki hado mar do mangge tulsung waisa nang po lapen khasiya do mangge dormar snong nang po garo do mangge songko dil kapa nang po lapen ke syama do mangge mukpom chauhuban nang po lapen ringma naga do mangge injang tirupaniu songsat ven punang po lapen ke boro do mangge gamia re afad punang po lapen tiwa tum ta anut kaprek an ahla tum dolang thengal ko saria tum ta dolang lapen khilonja o khomia tum banta lapen adivasi tum banta adivasi tum bangke amen non neli chetini thu det lo hala dak do aprang ningkan pharoge thom aprang ki pitang do hala bang so amen alang litum man pitu det nangji pusi ni litum non ka demand lapen nitum lagha parliament atebola long anta peli etno la posi la non 125th amendment along la so amendment pedudu nangji pusi ni tungi pu lapen hala direct funding bang phanke 275 along ta claim un lage direct funding phanke hadake autonomous state alam hadake ketok do autonomous state do pugi pudo 275 along article 275 along lapen article 244.8 alam hadak 275 long si ketok do lapot si hala 280 jong si amendment lo pulatangte 280 paragraph 1 sub paragraph 3 lapen clause A along union state po along union state autonomous state or autonomous council wahala dak thap dun det nangi lalote direct funding bu jat alam le pusita la finance commission atum recommend un pon ke ilito mapan
hunger strike kan na pe doji or permission ng pipi atumi dig het ke usuka tom han ke alang litum procession beta men pe hangjo ta claim la pe anut kapre ke tom han ta claim ASDC to manta hunger strike pa pe doha post office adung kita non nili tom han ne dakna pa pe dolong le adim mesen dake school da verang non ke lapen laso ke labangso kopia rong pomiang tela ha rong kelan arong asar tum ta ni tum han permission ng piat lu ande kopi si la di sia bang na pipedet poma labang ke alang lipan bongo sena RSS tum tika control la si alang li ke hai helu ka pheri posi nilitum ke phan ka chisong tum long ri phan ka chisong tum phan ke ni tum phan permission ng ping tum te det lo Lapin na non la Keronia nong kupi po sinong anda eviction hai hidet lo. lagi mohet tapulo BJP pen Congress tum ke la vote bank pulo Bangladesh pen kewang Bengal pen kewang Bihar pen kewang la tuma phansi a vote bank pinchong la tuma vote pen si ke hai amat la tum ke Bihari Bongali a MP Bihari Bongali a CEM Bihari Bongali Bongo Sena a MSC a EM a MLA sai sel amasi alang litum lil eviction hai hedet lo alang litum mane eviction det lo te vote ke pia banga vedet pokedi rem det pokedi la porsi ke chulong bom ya phan kere pulaga chitin ke chu ya phan ke claim ya phan gali la tom bang ke la CCM ke chu MP ke chu MLA ke chu MSC ke chu EM ke chu pusika ningje ta ningje titi la si alang litum eviction nangi polom te arona teng demokrasi teng ke election ke hai tum claim back nangi ako election ke hai tum han ke rat atum ako thurdun pak nangi po alam avelu election huti thurdun pak lo kente election huti ya compete lo kente non ako ni tum ke thurdun pak ni akam avelu jong si non tai tum thur pak ni ponte alang litum election da hai akam lo alang litum MLA CEM EM MP penci resign et non ante